Zdravo. Zdravo, Ćao. zdravo. Znamo da ste bili u Čačak, da obilazite agencije, pa nam recite vaše iskustvo. Iz Čačka, divne uspomene. Mislim da Izo ima jedan upečatljiv, onako, lepo iskustvo. Da. Podijeli ga. Da. Da. Pa upoznali smo velikog, pre svega, entuzijastu. Pogodite, ko iz Čačka? Čuvark. Čuvarka. Čuvark. Dakle, šta reći čovjek? Veliki entuzijasta, pustolov, znači, fantastičan čovjek. Ja, možda voli malo više da priča, Da. ali energija koju on ima je Energija stvarno za zajedno. Da kažem, starije gospodina, to je za... Ja. Bili smo Car Travel, Da, car treba bili smo kod Zokija ETC, njega poznajem sa Infoture, Neven Tour si ti obišao, vrlo divna ekipa, onako baš smo se ugostili lepo. Šta smo još obišli tu? Neven, Matović nisu se javili. Da. Halo je bila Beogradska agencija ekspozitura, tako da uglavnom Čorak kao jedno pečatljivo iskustvo Iz Čačka. iz Čačka. Ali i također fina ekipa iz Car Travela i dobra kafa. Da, prije svega dobar kafe. Hvala vam puno. Ćao, ćao. Ćao, ćao.